Kalle teenib aga keskväljalt karistuslöögi Konstantin Nahk palli taha ning kes vaatas mänge Debreceniga, teab, et Nahk on selle karistuslöökide toimetamisel ikkagi endiselt sama hea, kui ta oli aastaid tagasi, vaatajat veel paremgi. Nii et korralikult senderdust võib nüüd oodata Marko Meerits väravast peab valvulamine ja samamoodi Flora Kaitselin. Nahk senderdab, otsib sealt Neemelot, Neemelot lükkab ja pall käib postis ja värava! Ja sealt veerutab ennast juba sisse, vaatame, kas mõni meeskond riivab seda palli. Ei riiva, pall posti ja väravas ja Levadia juhib 6. minutil. Konstantin Nahki karistuslöök. Ja nüüd on Aier vastase trahvikasti taga ja lööb läheb! Ja 22 minutit võimsat jalgpalli on meid veel ees ootamas. Välk selges taevast ja taevas ei ole siin niivõrd selge, et siit välku ei võiks lüüa. Ja lööb Henri Anieri näol. 68 minutil Henri Anier viigistab mänguseisu 1-1 ning FC Flora on mängus tagasi, on meistriitli heitluses tagasi ning kõik teed on võimalikud Flora Leberaga oma 3. vahetuse. Sakari Beglarashvili tuleb ja värava autor Henri Anier lahkub ovatsioonide saatel. Kuldse puutega tuleb ta väljakult ära. No vaatame, kas see kuldsik saab, seda näeme sügisel, kui meistriitel on selgunud. Aga Flora Chance meistriitile see värav suurendab tunduvalt. Anier mängust välja ning Beglarashvili sisse ning Flora mänguseis 1-1. Nahk mängib karistulöögi kiirelt lahti, otsitakse Leitanni, pall kas põrkab üle Veise, üritavad küll Veis seal, saab ühe korra mängitud, aga nüüd teise puutega siiski kingib palli Leitannile, Senneris tuleb, seal on Neemelo! See on uskumatu mäng, see on Eesti jalgpall, Eesti meistriliiga Levadia Flora derbi ja Levadia, kes oli pikalt juhtis ja siis 68 minutil kaotusseisu jäi, on nüüd 77. uuesti juhtimas olnud, kui Tarmo Neemelo Vitali Leitani tsendruse peaga väravasse lööb mänguseis 2-1 Levadiale ja Flora lootused, et siit võit võtta, on taandunud praegu lootusteks, et äkki õnnestub päästa viit, aga selleks kindlasti võimalus on olemas. Flora praegu pääseb 1-3 kaotuseisu jäämisest, aga rünnakut on vaja, Flora rünnakut on vaja, kui seda ei tule, siis ei tule ka viiki võidust enam siin rääkida tasu, see on kindlasti läinud, see rong on juba omadega Elvas poole otsaga, kui Tartust lahkus, kuigi miks ta Tartust peaks lahkuma, kui mäng toimub Tallinnas, ei tea mina, aga sõnad niimoodi läksid praegu. Ja Flora, aga jätkab rünnakut, nüüd on Flora loomsik võimalus, poist on vastase karistusalas, vasaku jalaga lööb! Posti väravast viigistab mänguseisu 2-2 ja nüüd Levadia ei jaksanud lõpuni vastu pidada. Mänguseis 2-2, 91 minut, Sander Post. Oi, milline mängija, öelge veel, et Eestis ei osata jalgpalli mängida. Osatakse küll, lüüakse väravaid ka.